Jadi di video kali ini kita mau cerita ghibah yang dibenarkan tuh apa aja. Secara mutlak ghibah tuh haram, tetapi ada ghibah yang dibenarkan menurut Islam. Ada 5. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di video kali ini kita mau cerita tentang ghibah yang dibenarkan menurut Islam. Jadi ghibah itu secara mutlak dilarang, haram hukumnya. Tetapi dalam Islam ada 5 ghibah ataupun ada 6 ghibah, yang satu khilaf. Ada 5 ghibah yang dibenarkan menurut Islam dan kita boleh lakukan, dan kita tidak termasuk orang yang menghibah seseorang. Tidak termasuk ghibah yang pertama adalah teraniaya. Seseorang yang teraniaya, ya, yang dizalimi, maka dia boleh datang kepada ustadz ataupun kepada hakim dan menceritakan semua yang dirasakannya, semua yang dialaminya. Fulan fa'alani kaza, fayaqulu zalamani kaza. Wahai ustadz, wahai hakim, si fulan telah menzalimiku seperti ini, seperti ini. Kita ceritakan semua keburukan-keburukan si fulan itu kepada polisi, hakim untuk menghentikannya. Ini tidak termasuk ghibah. Ghibah yang dibolehkan lagi adalah seseorang yang ingin merubah ataupun menghilangkan kemaksiatan, kemungkaran yang dilakukan oleh si fulan. Maka boleh di sini kita menyebut namanya, menyebut keburukan-keburukannya kepada seseorang yang kepada seseorang yang memang kita harapkan dia dapat merubahnya. Maka fulan, kita berkata kepada seseorang, fulan ya'malu kaza. Fulan ya'malu kaza. Si fulan telah melakukan seperti ini, seperti ini. Kita ceritakan kepada Pak Polisi, kalau dia anak muda kita ceritakan kepada saudara-saudaranya, yang kita harapkan seseorang yang kita cerita kepada dia itu dia dapat merubah kemaksiatan. Fa'ilam yaqsud al-izalah, fa'ilam yaqsud izalatul munkar haram. Jika kita tidak ada niat untuk merubah kemungkaran, hanya ingin mencerita-cerita gitu aja, maka kita sudah dijatuhi menghibah dia. Kita tidak termasuk ghibah adalah kita meminta saran ataupun meminta nasihat. Apa yang harus saya lakukan? Seperti itu. Ini berdasarkan hadis Nabi SAW dari Hindun radhiyallahu anha. Beliau datang kepada Rasulullah SAW dan mengatakan, ya Rasulullah, Abu Sufyan itu adalah orang yang pelit. Maka apa yang harus saya lakukan? Dia cerita, Abu Sufyan itu adalah orang yang pelit, tidak termasuk ghibah. Ketika itu Rasulullah membiarkan aja, ya, berarti di sini ya, tidak termasuk ghibah. Apa yang harus saya lakukan? Kefasikan ataupun kemaksiatan ataupun kebid'ahan yang dilakukan oleh seseorang secara terang-terangan, maka kita boleh menyebut celah daripada kefasikan yang seseorang itu lakukan secara terang-terangan, tidak lebih dari itu. Kalau kita menyebutkan lebih dari itu, kita telah menghibah. 5 tidak termasuk ghibah lagi adalah penamaan ataupun sudah terbiasa, walaupun itu jelek untuk dia. Misalnya si fulan biasa dipanggil, hei si hitam, hai si pendek, hai si peka, dan orang dah biasa manggil dia itu, supaya kenal, dipanggil si peka, mana si peka itu, mana si hitam itu. Kita seperti ini memanggil dia walaupun itu sebenarnya buruk untuk dia, tetapi sudah terbiasa ini menjadi penamaan untuk dia, maka di sini kita tidak dihukumi ghibah. Itu saja 5 ghibah yang dibenarkan, mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.